Nyob zoo na, nej nug Facebook yuav nyiaj thaum peb yuav chạy quảng cáo li cas na yom. Nws muaj ob yam Facebook yuav yuav peb cov nyiaj thaum peb los chạy quảng cáo Facebook na yom. Thib ib mas yog yuav nyiaj los ntawm tias hiển thị na yom. Thib ob mas yog yuav nyiaj los ntawm lượt click nhắn tin saum Messenger na yom. Yog thaum peb los chạy quảng cáo na, nej muaj ib txhia nej tsis to taub tias nej chạy ib hnub twb tsis muaj ib tug tib neeg los nhắn tin rau nej tab sis nej cov nyiaj tseem poob na, nej tab tom nug qhov no na yom. Qhov no ces nws yog hais tias Facebook tab tom yuav nyiaj los ntawm hiển thị na yom. Ib tug tib neeg los nhắn tin rau nej ces lawv kuj yuav nyiaj, lawv muab phân phối li ntawd na. Ces qhov no ces nej yuav tsum to taub nws yog li no na, ob yam na rov qab hais ntxiv yom. Thib ib mas yog hiển thị na, yuav nyiaj los ntawm hiển thị na yom. Thib ob mas yog yuav nyiaj los ntawm ib tug tib neeg nhắn tin rau yus na. Nyob zoo na, muaj dab tsi comment hauv qab no kuv mam teb nej na.